Para inaugurar unha exposición, Xosé e outra xenética da forma, e a obra.